Runakunaq aswan allawkan hunt'anakunamanta. Runakunaq amachaynin hinaspa yupaychayninmi suyuq hinaspa llaqta runaq qullananmi kanan. Llapa runaq allawkanmi kawsayman, sutiyuq kayman, q'apaq kayniyuq kayninman, yuyayninpi yachasqanman hina kurkun rikuyninman, chaymantapas qhispisqa wiñayninman. Manaraq paqarimuqpas paqarimuq hinan yupanchasqa kayninman. Llapan runan kikin chaninniyuq, hatun kamaypirwa ñawpanpiqa. Manan pipas t'aqasqa kanmanchu paqariynin rayku, sanan rayninkupas, qhari kaynin raykupas, warmi kaynin raykupas, hukniray yuyayniyuq raykupas, rimaynin raykupas, iñiy raykupas, qullqi raykupas utaq kawsaynin hukniraq kasqan raykupas. Ñaraq sapan huk runamasinwan huñunasqa kaspapas, ima munasqanpi qhispisqa yuyayniyuq kayman, qhispisqa uñiyninpas. Manan pipas qatikachasqa kanmanchu hamut'aynin raykupas iñiynin raykupas. Lliw qhispisqan kanchis imapas munayninchisman hina yachayninchispaq, ima rimaypaqpas, yuyayninchis uyarichikunanchispaqpas, hinaspa rimaspa yachasqanchis mast'arikunanpas qillqakunapipas, rimaypipas ama p'inqakuspa, ichaqa kamachiypa kamachisqanman hinallapuni. Rimaspa qillqasqa q'umalli ruwayqa hatun kamachiykunawan, mana tupaqqa huchan hina qhawachikun paqtachiy qillqapi chay Código Penal nisqapi. Ayllurunan paqtachana hatun wasipi paqtachasqa kanan. Huchan llapa runaq rimayninkuna tatichiyqa, rimay wasikuna wisq'ay. Chaymantapas qhispisqa muyuq willariykuna hark'ay. Allawkan kan willakuypaq hinaspa rimaypaq. Llaqtakamayuq wasikunaman achhuyukuspa ima yachay munasqanta mañakuyman, hinaspa chaskiyman tapusqanchisman hina munasqanchista willakuyta. Sapaqchakunmi ichaqa runaq sapaq kawsayninmanta willakuytaqa, hinallataqmi manan willakunmanchu llaqtaq kawsaynin waqaychasqataqa. Qullqi marka wasi pakapin runaq qullqinta waqaychanan, ichaqa uqarikunmanmi chay pakapi kasqa willakuytaqa sichus paqtaykamayuq qillqakamachiywan utaq llaqtaq amachaqin utaq rimana wasipi apullikunaq apusimi kamachiyninman hina. Servicios informáticos computarizados nisqa khipu qillqakuna riqsiyman, ichaqa manan sapanchasqa kawsayninmanta pipas haywanmanchu willakuyta, sapan hinaspa runaq ñat'i kawsayninmanta nitaq suti ayllunmantapas. Sumayman hinaspa allin chaninniyuq ñaraq sapan runaq ñat'i kawsayman utaq ayllu kayninmantapas kikin kayniyuq kaymanpas. Sichus mana chaninta huk runamanta rimakunman may willaykunapi chayqa, kanmi runaq allawkan chay rimaykuna allchanankupaq mana qullqi chaninmanta. Kasqanpacha willasqanman hina ichaqa kamachiyman hunt'ayninman hina. Munayninchismanta ima yuyay, ima yachay, ima kay, sumaq kay Kamaqpaqpas, llut'aymantapas, yachay tarpuymantapas, kamaypaqpas. Suyun chay kayninmantaqa yanapan chay yachaykunamanta lliwman riqsichikunanpaq. Manan pipas mana runaq siminmanta wasi ukhunman kallpachakuspa haykuyta atinmanchu, nitaq pipas t'aqwikunmanchu mana hatun paqtachay kamayuqpa kamachiywanqa. Mayninpiqa runaq kawsayninpaq utaq ch'iki kanqan apusimi kaymi. Manan pipas qhawanmanchu nitaq ñawinchakunmanchu pakapi hinaspa ch'ikipi willakuykunata, hinaspa sapanchasqa qillqakunatapas. Willakuykuna telecomunicaciones utaq instrumentos nisqata atikunmi kichayta, qichuyta utaq hark'ayta paqtachay kamayuq kamachikullasqanpi, ichaqa kamachiyqa rantinkayninpi. Ima qillqakunapas, qullqi yupana qillqa rap'akunapas, chaymanta kawsaymanta qillqakunapas atinkun paqtachaypi qhawaykuytaqa. Ichaqa kamachiyman hinallapuni. Chay ruwaykunapiqa manan kanmanchu hurquy utaq qichuy, ichaqa kanmantaqmi paqtachay kamachipusqanpiqa. Akllariyta maypipas kawsayninchispi tiyayninchista, suyuntinpi munayninchisman hina purikuyta, lluqsikuyta utaq haykukuyta llaqtanchismanta. Ichaqa manan atisunmanchu mana qhali kaspaqa utaq paqtachay kamachisqapi utaq hawa llaqtaq paqtachay kamachikusqanpipas. Thak sunqu mana maqanakuq huñunakuyman. Sapanchasqa wasikunapi utaq runaman kichasqa huñunakuypi mana llaqta siminmanta kamachiyta mañakuspa. Ichaqa qhatukunapi utaq k'ikllukunapi huñunakuyqa ñawpaq ñiqiraqmi llaqta kamachiqkunapa siminta mañakuna. Hark'akuwasunmanqa huñunakuyninchis sichus mana allinkunaman tanqayta atiqtin, utaq mana allin qhali runawan tupayta munanman chayqa. Manan piqpa siminmanta muchuspa tukuy sumaq allin ruwaypaq huñunakuypaq fundaciones nisqakuna ruwaypaq hinaspapas runapura huñunakuypiqa llank'anku mana ima qullqimanta kamachillaypipuni. Manan chay huñunakuyqa ima ruwaywanpas qulluchiyta atinkuchu. Allin kay runakunan hunt'aypaq kamachi ruwayman ichaqa manan kanmanchu mana allin kamachiypiqa. Manan pipas llank'ayninchista hark'anmanchu. Ima kaqniyuqpas kananpaq hinallataq suti ayllunchis wañuqtin kaynin chaskiyman allawkanchismi. Ña sapanchisña, ña ayllunchiswanña, llaqta suyunchispa suyu kawsayninpi musikuy kawsayman, ayllu kawsayman, yachaq tarpuq kawsayman, runakunaq paqtaymi, kamachiyman hina akllayman hinaspa akllasqa kayman, akllasqamanta hurquyman, utaq musuq kamachiykunata huñuypi rimaypi yuyaykuspa kamachiy kananpaq qillqa churayta hinaspa referéndum nisqatapas mañakuyta. Sunqunchis ukhupi munayninchista, hamut'ayninchista, iñiyninchista pakaspa hap'ikuyninchista. Runa ayllu kawsayman hinaspa yachayninman hina suyuqa riqsiymi hinaspa amachaqin llapa ayllu ruwayninta hinaspa yachaynintapas. Perú suyu runaq allawkanmi kikin ayllupa siminpi rimayman, hinaspa mana simin yachaq kamayuqqa Uyarinan huq t'ikraq rantinpi rimasqanta. Hawa llaqtamanta kamayuqkuna wahaqtin ima willakuymanpas kikin allawkayuqmi kallankutaq. Ñaraq sapanchis, ñaraq ayllunchisqa qillqapi ima munayninchis mañakuy. Hinallataq qillqasqa mañakuyninchista apusimi kamachikuq p'unchaykuna ukhupi kutichiy chaskiyman. Awqanakuq kallpakuna hinaspa t'uyruy kamayuqpas ima mañakuypas kanchu, ichaqa atinkun sapanka ch'ulla runa hina mañakuytaqa. Llaqtakamayuq kayman, mana pipas llaqtakamayuq kayninta qichunmanchu, nitaqmi pipas llaqtanmantaqa t'ikranmanchu. Manataqmi pipas hark'anmanchu pasaporte nisqa qillqa mañakuyninta, nitaq mawk'a kaqtin huk musuq hurquynintapas, suyunchis ukhunpipas huk suyu llaqtakunapipas. Thaq hinaspa llakhi kawsayman, sumaq q'uchirikuyman, hinaspa llank'ayta tukuspa samananman, hinaspa allin kawsay ukhupi llapan kawsaynin wiñarichinanpaq. Kutipakunapaq. Qhispiypi, waqaychasqapi kawsayman ima. Chayraykun manan pipas ruwanmanchu mana kamachiy kamachisqanta, nitaqmi hark'asqa kanmanchu. Mana piqpa qhispiyninpas q'istisqa kanmanchu, ichaqa kamachiy kaypiqa atikunmanmi. Manan mitma runa kay kanmanchu, hinallataqmi manan pipas saruchasqa llank'ayman churasqa kanmanchu imaymana kayninpipas. Manan pipas sankha wasipi wisq'asqa kanmanchu, manan kayninmantaqa. Kay kamachiykunaqa manan chaniyuqmi sichus tayta utaq mama kayninta qunqaspa mana churin uywaq tayta mamaqtaqa. Manan pipas paqtachasqa kanmanchu nitaq hark'asqa kanmanchu ima ruwasqanpipas, manaraq kay ruwasqan mana ruwana hina qillqa kamachiypi churasqa kanman chayqa. Paqtachakuy kamayuq huchata taripaynin kaqtinqa lliwpas llump'an kanchis. Manan pipas qhispisqa kawsayninpas tatikunmanchu mana paqtachakuy kamayuqpa siminmantaqa utaq t'uyriq kamayuq siminmantaqa. Ichaqa hap'isqa kanmanmi sichus huchallikushaqtin tarisqa kanman chayqa. Chay hap'isqa huk tuta huk p'unchay ukhupin paqtachakuy kamayuqpa qayllanman pusasqa kanan. Karumanta hamuqkunataq puriqpa hunt'anan ukhullapin paqtaykamayuqpa qayllanman pusakunan. Kay hunt'ana p'unchaykunaqa manan terrorismo, espionaje nisqa, tráfico de drogas nisqamanpas aypanchu. Chhayna kaqtinqa wallawakunaqa piqpa qhispisqa kaynintapas watankumanmi 15 p'unchaykama. Chhaynapiqa hinallataqmi llaqta amachaqay wasiman hinaspapas paqtakamayuqpaqpas atispa chay kikin hucha qhawariq qallariyta manaraq 15 p'unchay hunt'akushaqtinpas. Manan pipas wisq'asqa kaqtin runamasinwan rimaynanpaq hark'asqa kanmanchu. Ichaqa sut'inchakunanpaqqa atikunmi, hinaspa paqtay qillqaymi chay kamachiykunamantaqa riman. Ichaqa paqtachay kamayuqmi chay wisq'aykunataqa qillqapi willan, mana qhipallichispa chayachispa maypi hap'isqa kasqanman. Manan mayqin runapas q'aqchasqa yuyayninpi utaq kurkunpi ñak'arisqa kanmanchu, hinaspapas manan p'anasqachu kanman nitaq ullpuchisqachu kanman. Examen médico nisqatan mayqinpas hampikamayuqman chay hap'isqa runa qhawananpaq mañakuyta atin. Manan chaninchakunchu pipas chaqmasqa utaq maqasqa rimaykunata kacharin chayqa. Sichus pipas chhayna ruwaqtin chayqa kamachiypa willayninman hina huchayuq kapunman. Kay capítulo nisqapin paqtayuyayqa manan hatunkamay pirwa kamachiykunataqa qunqanchu. Hinaspa sumaq runa kawsayninpaq huk kamachiykunapas qunqakunchu, utaq llaqtaq kamachiypas llaqtaq Estado Democrático de Derecho nispa Reforma Republicana de Gobierno nisqa kayninman hina.